Meic guayna ta Guikhanliu Malingmei tuang YouTube channel page twn rui neihlamei thuanc riu e. Asai hei niw mata khatna The Gaanphiu Mail, Tamenglong tuang local newspaper highlights king nchamlou khou. PMGKAY napsam black market khou zuan ganv bammei CAF and PD officials khatni contractors ruc khou action laalou khang MPRFM rui demand sw kan the. Movement for People's Right Forum Manipur rui Pradhan Mantri Garib Kalyan Anna Yojana, PMGKAY tuang free napsam beneficiaries nunc khang tiipat makna black market khou zuan ganv bammei CAF and PD officials nunc khatni contractors nunc ruc khou kazi naimei action laalou o twna Manipur government khou zaenghuay kan the. PM Narendra Modi rui zaymei central government rui tingkum pangu nsa khang PMGKAY napsam hei tii khang swlou kan tuang e. Mi tei January tarik 1 kum 2024 khou rui kahow ni tuang e. PMGKAY hei COVID-19 pandemic rui mansei guay khang kungmei ariu bammei ganv April kum 2020 khou tei launch swlou kan e. Kumna mi tuang PMGKAY napsam hei National Food Security Act beneficiaries ganv khat khang KG 5 bu khou nsa khang tii bam tuang e. Tiki Manipur khou thu central khatni state government rui lungckungmei nunc khang nsa tiipatmei napsam hei CAF and PD Government of Manipur tuang officials ganvsa khatni transport contractors ganvsa rui lo tuanna beneficiaries nunc khang tii makna black market khou zuan ganv bam the twna MPRFM rui sa kan e. Mi tuang PMGKAY free napsam hei gaymei Tamenglong khatni Noney district khou zuan ganv bam e twna sa kan e. MPRFM theilayna PMGKAY napsam hei bu charuk tuang tiipat makna bam the. Mi kiu thu July le November kum 2023 khatni February, March, April and May kum 2024 tuang e. Mi lungc khou MPRFM rui lo tuanmei taanv taanmei government officials khatni transport contractors nunc ruc khou taanna action lo theilayna laalou khang government khou zaenghuay kan the. Mbuna PMGKAY napsam hei neih dak khat 1 week lungc khou tiipat khang demand sw kan e. Kaniw tuang demand hei guang tang mak ge thei democratic agitation hei tatkai puni the twna kaphian kan the. Ntaimei nwmmei phuam United National Liberation Front People's tuang rihmei ganv 34 rui Assam Rifle khou kaniw tuang bansin kazauhna surrender sw kan the. Kaniw guay tei Myanmar khou Manipur gut khang guangmei nunc e twna sa kan e. Assam Rifle khou surrender sw kanmei tang kaniw guay ta state police khou nsitlou dat kan the twna cham tei rui sa kan e. Kukimei chabuan tingkum 21mei May 14 kum 2024 nungc tei rui kabam thay dat makna bammei May 17 Irai nungc tei rui Jiri duithuak Assam border khou theihmei pumc swna nphang kan the. Asai theihmei pumc swna nphang dat kanmei Saugolen Singsong alias Bosco Singsong, son of Saikolet Singsong tei Phaitol nam Tamenglong district khou rui e. Saugolen Singsong tei kabam thay makna kakai kaikhunhmei khatni law enforcement agency personnel nunc rui zaeng nei thumh hei phuguang kan tuang e. Scheduled Tribe students khang career guidance program Longmai khou tatkai kan the. Manipur State Commission for Scheduled Tribes le Longmai Students Union rui langna ST students nunc khang career guidance program multipurpose indoor hall Longmai Part 3 Noney district headquarters khou tatkai kan the. Career guidance mung khou tei Dimguanglung Rongmei, Executive Director NESDI RNBA khatni Miss Chingkhiu Zikliu Kamei, Psycho Social Counsellor rui resource person swlou kan e. Congress President Mallikarjun rui centre khou INDIA bloc rui ngam guang sin e thei INDIA rui ntaw nsa khang ration KG 5 tii bammei hei KG 10 tii puni twna Samajwadi Party Supremo Akhilesh Yadav le press conference tatkaimei ganv khou sa kan the. Mi hei Congress rui rule sw bammei Karnataka le Telangana khou kahow bam the twna sa kan e. Lungcsimei nunc khang nsa ration tii bammei hei Congress led UPA government rui Food Security Act bangc khou kasiamhlou tuang e, tiki Modi government rui credit tei laa kan tuang e twna sa kan e. Gaza khou humanitarian aid phungc gut khang mpeyna kung the twna United Nation body rui sa kan the. United Nations Office for the Coordination of Humanitarian Affairs rui sa kanmei theilayna, Israel le Hamas kakhou rih ranv ku bammei rui humanitarian aid Gaza khou phungc gut khang mpeyna kung the twna sa kan the. Gaza khou ntaw thau supply regular sw dat mak khe khatni nkau ndauhmei nunc ta alam taw kung bam the twna sa kan e. OCHA rui social media platform X khou hylou kanmei theilayna Gaza gut nimei zaeng guay hei thing the kumna Palestinian enclave khou rui gut khang ni kung the twna sa kan e. OCHA khatni humanitarian organisation azuh rui tuzangmei puat nkha dat nuh makmei rui million 2 Palestinian rui Gaza khou nkau ndapna bam the twna Xinhua's News Agency rui tithay kan e. India Myanmar border fencing khatni FMR laganhmei ta nuh ni makmei ndauhna Mizoram khou rally dai tatkei kan the. Zo Reunification Organisation rui langna Thursday nungc tei rally daihmei kanei Myanmar le border sw bammei Champhai District, Mizoram khou tatkei kan the. Mi tuang rally tei central government rui India Myanmar border fencing sw bammei khatni India le Myanmar kakhou nai bammei Free Movement Regime, FMR, laganv kanmei ta lani makmei ndauhna tatkei kan tuang e. Protest peace rally tatkei kanmei ganv khou tei government office khatni school guay nbang kan e. Mizoram khou tatkei kanmei rally tei kumna Tengnoupal District, Manipur khou ni Thursday nungc tei tatkei mei kan tuang e. Tithaymei, mobile ink verification hei May 18 kum 2024 khou Tamenglong ward number 7, 8 khatni 9 khang tatkei dat puni. Meic guayna king nchuina kingloumei khang ta Guikhanliu Malingmei YouTube channel biak twn rui thuanckumei ndauh e. Nthuan tingchung pung 11 kaimei ganv khou rui nking dat chamc la khou.